banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Good morning Pilipinas! Dahil pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Maghahapotan kan banwaan na dapat masibagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katoyan ang sarong isyo malinawan asin ang sarong isyo masolusyonan. Ini po ang hapot. Mga tugang digdi po sa DCGB Radio. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning po sa Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inman na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit, ang hapot. Tigdi po sa DCGB. Sa dami ng mga kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama. Tulad po ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman! Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag! Pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You hear that right? Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May Liver Aid na. Liver Aid Silimarin na may vitamins pa, vitamins and minerals. O kaya, you heard that right? Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May Silimarin. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter o OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doktor's prescription. Ano pang hanahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan, importante po yan. Mga tugang na Liver Aid Pro. May bago pala ito multivitamins ganyan ni mga tugang na Liver Aid Pro. Alright. O di sige, kumusta po kamo kabos ang sa tuya tabi na numero na pwede nyo i-text. Iba pang reaksyon tabi ngayon na pag-aaga. Mga tugang, hindi po sa tuya na programa. 0928-777-5548 0966-203-0034 para po sa iba pang mga reactions nindo asin opinion digdi po sa satuya na programa. Okay. Digdibda mo na kita sa national stories baka lamang kun gusto kong apodan si Attorney Escobar, ang regional director kan DILG. Tamay ihapot kita kung paano nila pinasunod ito na direktiba kang DILG. Ang DILG kaya mga tugang nagpalawas ki bagong memorandum. Although bako man ini bago dapat man talaga daiyan, pero kan mga panahon igwa kita kipig-apod na anti-EPAL law, di ba? May napasa ini garo last year pa lang inapapasa na ang mga pandok nin mga politiko, ang mga pangaran nin sisay mga politiko dapat dahil nakadukot dyan sa mga proyekto na implementar kan sa tuyang gobyerno. Dapat po daiyan mga tugang nakadukot dyan na mga pangaran nindong iyan. Ngunyan, mga tugang ang sabi kang DILG,
iyan nga ya, people's money yan, kwarta nga yan kan tao, kaya di dapat nga ang mga politiko, ang pangarang kang politiko, nakadukot yan. Yan, ha? O kamo ano masasabi nindo? Ako sa iling ko, pabor kamo ka ini, di ba? Gari, okay kamo ka ini, mga tugang na ko na ini, ining ko na ini, o pabor kamo ka ini, na programang ini kan DILG. Kaya gari, pipa download ang, pipa monitor sa mga barangay officials, no? Pipa monitor mga tugang sa barangay officials ining direktiba mga tugang kang Department of the Interior and Local Government. Yan, ha? Yan pala in violation duman mga tugang sa anti-EPAL law kan sa tuya na nasyon. Tangani na nagluluwas kaya napaminsan mahiling mo diyan mga tugang sa kwan. Mahiling mo tabi dyan sa mga proyekto, sa mga ngaya pandok ni Mayor, Governor, ngaya pandok ni Senador, Congressman, buda iba pa, na nagluluwas, nagaribaga sa iya mga tugang sa kwarta. Naginasto dyan mga tugang sa mga proyektong iyan. Kaya good news man, pero ano yan dapat gayod na riparohon pa kang sa tuyang, ay doon na to kung sa'yo na ahensya ini. Ang dapat gayud na riparohon pa, uni mga tugang na mga auto kan gobyerno na pinagagamit sa mga personal na lakaw kan iba mga tugang na mga official niya to. Anong pigmi-mention ko? Iyan po na mga red plate, no? Iyan tabi na mga red plate na iyan. Pigagamit iyan kan ibang mga official niya to. Halimbawa nga yata, ay may mga tao baga na na-issuehan ki driver, di ba? I mean, ki auto. May mga official baga kang gobyerno na-issuehan tabi ki auto, may na-issuehan may driver yan. Iyan baga dapat, ang service kan mga tugang, pagali sa opisina, susundoon kan driver si bossing duman sa kung saan naka-star. Pwede yan. Buda pasiring mga tugang sa opisina. Paghali dyan, mga tugang sa opisina, ihatod naman si bossing kung saan siya nag-uli junior. Kaya bagaan ng mga auto, may nindo, may nakasurat niya na for official use only. Ang magamit sa mga taga-gobyerno lang, buda, official function kan gobyerno. Di mo pwede yan na auto ihatod, mga tugang sa paghatod kan aki mo sa eskwelahan. Di mo pwedeng gamito ng auto sa paghapit duman sa saudan para ka mo mag-grocery. Pag-uli mo, mga tugang, pigalat ka kan driver, hali ka sa grocery. Di mo dapat ang pigagamit sa pagsaod kung sain. O service kan familia, mga tugang ninsisay man na official. Kaya nga na nakasurat dyan, for official use only. Except, tabi, pwede mo, sabihon, di pwedeng gamito na Banggi Junior. Except kung may official na trip ticket. Yan. May mga trip ticket po yan. Iga pang trip ticket na pigi-issue. Kung saan maduman, buda po kung ano, mga tugang an gigibuhon. Diba? Kung ano tabi ang gigibuhon, kan sa tuya tabi na mga officialis kan gobyerno. Inikot ang saro na dapat bantayan pa. Dahil ko aram kung sa COA ini, anong ahensya kan gobyerno ang dapat na magbantay kan mga government vehicles na iyan. Naroon ako kan mga nasa field reporter kami. Bibarantayan mo yan kung saan na ang pasado alas 5, kung saan nagduruman, buda pagkabanggi, sabad, buda. Saro pa, di dapat iyan mga tugang paggamiton na Domingo, Sabado, taday man tabi kilaog, unless na may lakaw ang boss, may official trip ticket po yan. Pero kung day official trip ticket o garo, basta papeles na ang auto nag-allowed sa driver na gamiton mo iyan mga tugang kada Domingo o kada Sabado, day po pwede yan. Tanaabuso man iyan, paminsan ng mga autong iyan, mga tugang digdi po sa satuya na palibot. Ano? Alright. Good morning. Pagigrit po sa agom na si Julie Basco. Happy birthday. I love you. Ay wow. Happy birthday po. Good morning. Pagigrit po happy birthday kay Rodilio Cabanya Jr. ng Purokdo San Roque, Daraga Albay from Mama. Good morning.
Di ko ngayon nakontak ang number mo, ay napano daw? Di ako na, Joker, natry mo na, try mo na tabing apudan ako. Good morning. Pabati po sa kuna pinsan na si Malu Liaser, masirabon magluto dyan sa Barriada, Legazpi City. Okay, bueno. Mga tugang dalagantado ang report, hali po dyan sa lawas. Madi lang tabaka may mga reaction ang sa tuya tabi na mga kababayan. Jadi po sa tuya na programa. Happy birthday kay Kuya Nems Flora. Ay, hindi si Kuya Nems. Happy birthday kay Ate Brenda Flora. Yan. Sagom ni Kuya Nems. Si Brenda. Madam Brenda Flora, birthday ko niyan. Happy birthday po. Ate Brenda Flora, ay sigurado dyan. Pag duty dyan ni Kuya Nemi, may linaw kay ito dyan, adi. Di ba? Kaya nga ni, ang may birthday si Ate Brenda Flora, sagom ni Kuya Nems. Pag nag-duty si, ma-duty ko si Kuya Nems? Ay, dae. Dae kita makadaling linaw ka. Pwedeng sa aga, ma-duty si Kuya Nems? Pwedeng sa aga, di ba? Hello? Hello? Yes, sir. Hello, Good morning. Hello, sir. Morning. Good morning, sir. Sir, may concern lang ako. Apo. Apot ko lang, natapo ini mga auto kang sa barangay na tigtatao. So mga ano ba, tigtatao kan mga congressman kayo ito? Iyo. Narunuman ko. Oo. Government vehicle ang pare. Lalo na po digdi sa 3rd district. Oo. Natapo pag Saturday, Sunday, yung sa mga swimming pool. Nako. Service kan barangay? Service kang barangay. Oo. Ang laong pamilya. Nako. Garo alanganin yan, Migo. Garo alanganin. Yan, tratar pa ba so sa ano? Iyo. Garo alanganin yan. Vehicle. Tayong bagang mga autongan, dapat iyan pare para sa official function kan barangay council. Yan nga ni. Si kapitan, si kagawad, iyo dapat iyan ang Yan. dapat na paggamit ka yan. Bako na gamiton man sa bagay, kung ma-issue garo ticket ang barangay, pwede. Kundi iyan baga, pigpapagamit sa mga constituentes gayon. Very imposible man, sir. Oo. Pamilya mo, masuruining ka mo. Iyo na nga ni. Iklaro ko daw ang pare. Oo. Maray na, punto mo yan Sisa yan dapat na maggamit ka iyan. Oo. Nahiling ko yan sa Bakatay. Yan, Nagsusuruining. Nasa Taga-3rd district ka, maano ka naman sa Bakatay? Anong business mo sa swimming pool? iyo mananggad, Iyo mananggad. Hindi po. Opo. Iklaro Yun ta lang daw, po yung amigo. concern ko sa imo. Iya, iklaro ta daw yan. Opo. Salamat, Okay, Abi. salamat. Thank you. Aram mo, tama yun yung punto kang parantab. Iklaro ta daw iyan, talingunin do, mga tugang, iyan tabi ng government vehicle na iyan, iyan na barangay na inisyo kan mga local government, kan iba pang mga barangay official, kan iba pang elected official. Government property po iyan. Kung sabihon, dapat official function man yan. Inda kung may pagkakaiba tabi sa ibang mga bihikulo, mga tugang iyan na concerns naan, iyan na mga bihikulong iyan, kan sa tuya na mga barangay official. Ihapot-tapuan sa, sino na piling haputon ko ka iyan? O tapunan ko si Director Escobar, kan DILG, baka lamang makauron ta, buda, actually, kuwa ang nagkuang kaya kang inot may task force kan ka ito, mga tugang na pig-regulate yan kan Commission on Audit. Hello? Hello, sabi, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning, sir. Dapo. Magayon, sir, na kung ngayon, dapat igwaki implementing rules and regulation na for emergency purposes lang, rescue, bawang nga for rescue purpose. Yes. Ang barangay, may nagadalan ngaya, may nadiskwido, may nahulog ngaya duman sa kali, kay puwan na rahon, so ambulansya, dahil pa man available. Yes. Dapat, araw ko tayo ito, sir, purpose lang kaya, kasi government funding ba ni binakal kayan pag pang krudo kan, sir, or gasolina. Totoo. Totoo yan. Kaya po, sir, kung gagamitin lang sa recreation, halimbawa, nagkasurundo sa mga kagawad, kaya makararigos niya kita sa kuyan. O makararigos niya kita sa sugod bakatay. Ay, garo, mako, sir, kuya, mako, duman, may minatama duman sa mandato paggamit.
kang government funding sa paggasolina or crude Opo. oil, depende baga sa engine. Opo. Oo. So, dapat arog lang po kayo to, sir, pagka maging ko yung kandiya. Dapat, hindi LG, arog kayo na sendang pag-implement. May Yeah. sendang standard. Oo. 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 Dapat arog ko ta kayo to, sir. Iyo, okay. Sige, sir. Salamat, ha? Salamat, sir. Ton. Salamat, Ton. Okay, sige ta. Ton, kaurunon ta daw si... Baka lamang, maigwa kong number kay Director Escobar. Hapoton ta kung paano na sa implementation kay ito na tungkol dyan sa pagbugtak nin implementasyon kan anti-EPAL. Yan, ha? Alright. Triple taxation po. Triple taxation, local government code. O sige daw, regarding naman sa slig. Di ko pa kaya nakakaroon si Kagawad Lahara, ha? May kinaraman sa isyong yan. Baysa na. Good morning. Sabi po, pwede manda for official also, use also. Pwede for official use also. Good morning. Nyata po ang auto kan government CD premium nakapark sa Market Canalbay. Diyan po, yan ba na opisina dyan? Yan pong opisina kang CDRRMO tabi sa ibaba kaan, sa taas. Ang city disaster, diyan po yan nakapark ta. Ano opisina po kanyaon sa taas? Sa third floor o second floor yan? Kang Legazpi City, kan Albay Public Market. Kaya di ka po banggalas kung natayaon yan. Yo, okay. Hello? Hello, Mano. Mano, good morning. Good morning. Naunabigyan mo naman yan sa mga plate number nan baga. Opo. Na red plates and everything. Oho. Sabi mo nga ning, kamo ka ito, aranap-anap nindo yan ka ito. Oho. Yan. Ba kayo? Iyo, Sabi mo totoo. ba ka ito? Oo. Siguro, itong gibo nindo ka ito, ipag-ibo mo ngunyan dyan kaya Joshua. Ay, marayo ng suggestion mo. Oo, pag-ibo mo kasi, magayon ko na mailing ko sa iyo, bako, ma-identity. Kaya ka mo baga, nare-report nindo yan na, Ay, uli, pare. pinahili kami plate na, bako. Kami kahit pati, nagluwas kaming banggita. Diretso ng rason ito. Ayo. Kasabay na ang trabaho baga. Yes. Okay lang ito. Ang bottom line kaya digdi. So, primero, pigagamit so official na service sa bako man official na lakaw. Yan. Bako yo man. Tama. Ang bottom line kini. Ngunyan, yun yung mga official ta sa barangay. Kapag tinawan mo yung baka mo lang barangay, gabos na official ka, gabos na ano. Pati nga ni, mga driver kang mga, yan ang mga sa ano, mga sa gobyernong auto. Ganun na mga oras. Ganun sa dito na sa auto. Iyo, totoo, amigo. Iyo yan. Ang makauyam, primero, sisay ang madakupgan. Opo. Ikadua, kapag inuusip mo ba, may action na maginibong? Yan. Kahit kaya, amigo, narunduman ko, tabi mano, kahit kang mga reporter kami, may task force na pigbilog kan, iba-ibang ahensya kan gobyerno. Iyo. Hindi ko niya kung pwedeng ulitin niyang giraray. Itong task force na ito, siguro, itong head ka ito, talagang may malasakit sa kapwa. Yan, oo. Ngayon, baga naman ang mga malasakit ng mga officials na. Oo. Hindi lang mo naman sana talagang totoo ang pinigibo nito sa ano. Anyway, ang primero, isisay ba talaga madakop ka yan? Ikadua, yan na service na yan kuta para magkaigwaki so pagsabi mong trip na ito. Yeah. Ano ba talaga, alam mo, tinawan service ang alam mo, doon sa opisina ngayon sa City Hall ngayon, tinawan niya sa City Treasurer's Office auto. Opo. Bago, okay. So may red plate siya, ibig sabihin yun for official use only ito. Yes. Yan, hanggang saan ba ito dapat gamiton ka sa rong official o sa rong departamento? Opo. Kasi, kapag sinita mo yan, revoke. Ayo, may matumang sa imo. Iwalong ka. May matumang sa imo, sigurado yan. Ano ito, nagkakararigos na ito? O naka-i-renom na ito si taon mo ito? Balua daw. Balua daw. Balua daw. Habang pigaanap na pa ito, Manong Henry. Opo. Ang gibonda na sa pinakamadali na at least wala mang na maginibo. So this GP,
Yan. Okay. Kasi kamo, private baga kamo. Oh, yeah. Dahil man nindo aram ko, ano ba sa aram nindo, pigil gamit din sa official business. Kapag Opo. nahiling mo sa beach, may mga kiriba sa family niya, di pwede mo, ngunyan pati may social media na kita. Yan. Pwedeng picturean. I-post mo yan. Di ba? Kaya bagang panahon, nag-report lang mo kito sa radyo over and over. Kaya, Yeah, ate, BFF, kung sabihin ko, ngunyan, pwede mo na i-upload. Oo. Okay. Siguro, mas magayon po na naka-DCGB, Oo. isa magparaalat kita kayo ini kaya na mga kaaputan na ini. Oo. Rebook ini sa barangay. Ito, sabi ka itong salong caller mo na, Oo. inirisyon baga managad yung mga sasakyan na ilinggo. Oo. So, mga barangay. Mm. O, ano gagamit ka? Kung sisay-sisay, Yeah. di mo pwede po ito may trip ticket ka, ordinaryo akong gano'n. Hindi man ako pwede ka mag-apo. Correct. Oh. Pero ang reporter kan DCGB, diin kaulangan mag-record kaya. Very good. Mm-hmm. Good suggestion, amigo. At least, Yeah. at least kung di mag-iro so gobyerno, Oo. mag-iro lamang Privado. privado. Oo. Masupog lamang sin. Yeah. Okay. Mano. Sige, Mano. Salamat, Ton. Yeah. Totoo nagsabing ito, totoo yan. Tama. Yan ka lamang. Okay. Sige, tayo. Mano. Sige, bye-bye. Thank you so much. Anong Bicol come for official use only? May Bicol yan? Pag iyang ginamit mong banggi o ginamit mong ibang oras, may Bicol yan, pading al armaryo. Igwatabing pading al kibicol, o madalang pading al tapalogon ta pagkatapos kaya niya. Igway Bicol yan. Hello? Ricky, good morning. Good morning. Siguro tabi, Ricky, napapanahon na iyan natatara mo na for official use only. Baguhon, Ano ni surat? dapat alikaan for official business use only. Aha, pwede. Mm. Kasi pag sinabi mong for official use only, Oh. anday lang pwede gumamit kan. So baka official. Iyo. Tama. Oo. Tapos dahil mong baga pigsabi na, so official na magamit kaan, official business an Sarap sinabi. Kaya dapat baguhon na ni Yeah. dahil nang masabi sa mga nag-abogado na naman, Yeah. gibuo na for official business use only. Yan. Okay. Tatakulong baga ang abogado sa Pilipinas. Yeah. Oo. Pati mga tambay baga nagiging abogado. Ako yun. Yes. Kaning daing masabi. Tama. Iyo man lang Okay. kapititi. Salamat, amigo. Kami kayo to kami kayo to Junior, mga reporter kami. Yun si Pading Marketo. Iyan tabi, ang translation may kaangka ito for official use only. Ano ba Bicol kan Junior? Ang translation, gamit pangdaing supog lamang. Ngarak nga kon ito permisi. Ninong dublia. Di man lugod mo lang ang kalag niya. Kunain siya ngunyan. Ngarak nga kon ito, gamit pangdaing supog lamang. Kung ang nagagamit, pig-abuso ang kanaw to, kan gobyerno. Pagkong iyo, di sige, basta na, tama hanap kita kang kipiling makahoron, buda. Mga pag-iriba, bantayan nindo yan ng mga red plate na iyan, pag nahiling nindong office, di ba, pagagamit kan, opisina kan, arap ka yan, pagagamit iyan, mga personal kan iba, ha? Bantayan tabi, pwede tang pag-urunan yan. For official, family use also, sabi kan texter, official, gamit lamang. Gamit lamang, Sir Hen, tiway. Madali lang, Ito, another one. May nailing ako na may sarong mall dyan sa Legazpi gamit sa rescue vehicle. Yan, baka nagsaod. Official na sana an makayos. Pwede. Emergency vehicle nasa tinampo nakaparking ang sukot si kan kapitan nasa barangay hall. Libo. Siyempre, service si kapitan ito. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kaiba si Pading Al Armario. Aktibong koordinasyon kan PNP Legazpi may positibong epekto sa Pasi Orden. Good morning, Pading Al. Pasok. Salamat, Pade. May tundag naman
ana magayon na koordinasyon kan PNP Legazpi Aha. atin an barangay sa suporta siyempre kan gobyerno lokal pag-abot sa pasi orden. Inian na napatunayan sa pag-recognisar na kan PNP Legazpi Aha. sa pamayo ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapil Yes. bilang best police station Aha. na narecognisar kan PNP Regional Command. Sa inot ng mapahayag ni Tapel sa ang Legazpi Police talaga ngunyan 99% na nasa field work dahil sa pag-implement nindang police visibility, dakula man talagang bintahe. Dagdag pa ang aktibong paghiro man ngunyan kan kadakla ng mga barangay dahil dakulaon man natabang iyan na pigasabit ang emergency rescue vehicle Yes. na nagagamit ini kan mga barangay tanod sa pag-ikot-ikot sa barangay lalo na pagkabanggi. Ay talagang nahiling tayan na personal Aha. kung paminsan minaluwas man kitang banggi Yes. na nagagamit iyan kan mga barangay tanod. Dahil mo kami pagsugoon na mag-anap kan red plate pagbanggi sa baka iyo yan ang maging dahilan naman na magbalik kita kan manggibo-gibo kang panahon. Gigiri mo rason pa day. Mas sa may mga agam kay tag mga reporter may masaing ka. Ay pigsubo Tapos? nga kami ni Sir Ariel mag-ikot sa may mga purang plate na bergo niya na bangi. Tapos ito ka sa beer house. Ito sa mga red plate. Nata nahiling ka. Nata naman ka ngayon sa ano ito, sa mga melon pots, sa mga ano ini, mga diyan baga sa may hampangan kang guys sana ko diyan kadto ki mga red mga kwan, mga aling-alingan. Nata nag-ano kan manaling doon sa motor mo. Sabi kan agom, ay tigbantayan mi nga sa mga auto kang gobyernong may red plate. Sisi kaya kasunod mo. Kaya si Padi. Si Padi man kasunod ko natanga tanto ka ang motor mo may pula, may regla. Nag-green lang si Padi mo. Yan ang gan sa mga gibog-gibog ang panahon. Ay inda. Kaya tayo magturoan ka si Joshua. Si Joshua naman sanaan Soltero. pagbanggi. Malay mo, si Diyos ang sugoon ta. Nugan pare, pag sa motorsiklo, pag hiling kan agong pagkaaga, oh, nato may pula ining tukawang kan motor.